Esta casa yá quedó trancada va décades. Pesióla la fame. Marcharon los herederos de les manes que llevantaron les muries. Igual fueron pa América, pa l'Arxentina, pero depués, polo de les cuotes, acabaron nel Brasil. Igual en Cuba o en Santo Domingo. Pue que fueran a Alemaña, con suerte, de soldador o a Francia de criada. Pudo ser Francia, Madrid, Uviéu o La Mina. Emburriábalos la fame y la promesa de cuatro perres pa poder vivir. Fueran au fueran, la casa quedó equí, ensin esperar a naide que volviera. Esperando nada.